an Sicín agus an Mac Tíre. Bhí dúil mhór ag séimín an Sicín sna suatha talún. Lá bháin chuaigh sé isteach I gcuill sean ghiúise a dóir. Dúirt seahrún an snagar a darach leis, gur an sin a bhí na suatha talún buíocha. Casug daithí an lacha an mealach air. Chucig mise leat? A deir daithí. Ach thug séimín an Sicín clús mhabhar dó, mar hastigh na suatha talún fadúig féin. Tháinig luín an luchín amach rith héimín freisin. Stop! A deir luín. Fannig, tá Marcus an Mac Tíre sa Sceal. Ach, ba bheag ard a thug séimín Ciúil sé leis nó gur chris sé blár na cuille, agus chrum sé a peocha na suatha talún. Ach, bhí deire an léa teacht. Tá sí ná ma gansa dul bhaile. A deir séimín an Sicín leis féin. Chúla sé an na chunúsacht ó sa chion. Har, tar lumabhaile a hickey. Céimhí ann ach Marcus an Mac Tíre. Bhí fatíos anamhathe agus éanla na cuille ribh Marcus. Cé gur a fatíos héimín freisin, ní raibh de rabha aige ach é a leanúint. Ba chearr gur chris siad clúis Marcus I norachacht na cuille. Chrún Marcus an doras. Bhí séimín I sáin. Smaoinigh sé phlean, len é féin a hábháil. Bhiste leat dan in chewing Sceal dit? A deir sé le Marcus. Níor chúla Marcus Sceal riamh, mar sin thuig sé síos a géisteach le Sceal héimín. Fadó, ví. I rith an ama seo, bhí máthair héimín faoi imní sa bhaile. Cá bhfuil sé chorar be? Siise lé féin. Béidir go mbeadh ag an olcamháin críanna cá bhfuil sé. Smaoinigh an tulcamháin nó méad. Cuidigh mé geall gur bé an Mac Tíre a chasair. Seisin. Ballóimid garde agus cuara dóimid é. Béidir go mimiis an héire dá mbeadh nóhin túnamh a going. Dimme siad lo, mamí cearc an tulchamháin críanna, luíonn luchín, daithí lacha, agus níor stop siad nó gur tháinig siad phluais Marcus sa chhuil. Bhí séimín díreach ag deire an Sceal nuair a tháinig siad. Ó ba dheas an Sceal é sin. A deir Marcus. In seoigh mé ceann eile dit mar sin. A deir séimín. Bhí siad ina garde anois.